Buenos días, ¿cómo están mis guerreras veganas? Hoy os voy a enseñar a hacer una receta imprescindible en el recetario vegano. Vamos a hacer un choco pudding de chía. Primero vamos a poner en un vaso 2 cucharadas de semillas de chía. Llenamos el vaso con leche de soja y ahora le vamos a añadir una pizca de canela y de sal, harina de algarroba o cacao en polvo y un poco de sirope de agave. Ahora lo removemos todo muy bien y lo colocamos en la nevera a enfriar durante al menos 2 horitas. Y este es el resultado. Está buenísimo, a mí me encanta acompañarlo con cerezas o arándanos. Si necesitas perder peso y quieres que te ayude con mi programa intensivo, escríbeme la frase "perder peso" y te cuento más.